Na, bando. खड़ा करो, खड़ा करो, गिर दे। यार, खड़ा करो, गिर दे। Done. ভালো করে বাড়িছে। Basu biro de. আর গরু আছে, গরু আছে, গরু। এ, চা, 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 এই দেখ। চা, এই দেখিস। রুবেল, এটা পোজ দে। এ, চা, চা, এটা পোজ দে। Nede demo, nede demo, raikho. Nede demo, sajiro, yeah. হ্যাঁ, গরু হইতেছে। আমার কটা গেল রে গরু? আটটা গেছে। এই, বাস নামে রাখ, চাচা, বাস নামে রাখ, গরু হইতেছে আর সাইডে। ফোন কর, কত দূর আছে? না, মামা। Ripengrang, na·song je video-ni clips-ko nikaha, ian an·ching India-niko Bangladesh dona matchu cha·uemina supply ka·angenga. Indakesa matchu cha·tokengako na·song maike chanchiamo, ian idea de ga·suen changamo, indakpile fencing indake maiba kakonba, dake boundary maiba kakonba, maiba chisa matchu dal·arangkon dake de·tomemina, indake de·doangna man·aimo, indake tariamo. Ian suksuk cha·uenga, ian an·ching India-niko Bangladesh-china supply ra·angenga, cha·uemina indake watatengamo. Na·song da·ode nikna gita man·aha, indakesa matchu cha·uengakon. Chaluan ramramjamo, ga·sua. Bapare. Na·song maiko chanchia comment-o comment ka·e aganebojok. Idea de ramramja. Uan bisong, na·song nikna gita man·enga ian. Kena gnangsa bisong ta·rak ta·rakemina bisong supply ka·enga. Jedakode mande nikdikna kena, nikna kenemina bisong ta·rake uan ra·engamo ian. Baitaba sakrang mande adita manderang bang·a. Indakesa supply ra·batengamo, indakesa supply ka·enga ian matchuko. An·ching India-niko ra·angemina ian suksuk ra·sukangemina ian Bangladesh-china bisong ian dake supply ka·atengamo. Uchi jedakode iano an·ching India-ni manderangba jedakode jak dongna nanga, uan dakesa bisong contact dongna nanga, dakesa uchini on·batengamo, dakesa cha·uengakon. Na·song maiko chanchia, dakesa da·ode an·ching uina gita man·aha, da·ode adita video-ni clips-ko nikaemina. Dengna, ripengrang, iasan da·alni video de, aro saoba ia channel-ona re·baa gital mande ong·genchimode, channel-koba subscribe ka·e donangpachina, aro saoba nangchongmotgipa katta ba koborangko sokatna sikenchimode, ba sokchongmotatna nangchongmotgipa kattarang ong·genchimode, ba koborang ong·genchimode, na·song ia on·atenggipa WhatsApp number screen-o on·atenga, ia screen-o on·atenggipa WhatsApp number-ona na·song koborangko watatna gita man·genmo. Uni gimin ripengrang da·alni video de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.